ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кун шӑпах чӑваш ҫырулӑхне йӗркелесе янӑ Иван Яковлевич Яковлев. Ҫак кун вӑл ҫуралнӑ. Унтанпа 175 ҫул ҫитрӗ. Уява хамӑр республикӑра кӑна мар, аякра пурӑнакан чӑвашсем те чысласа хатӗрленеҫҫӗ. Мӗнле савӑнмӑн-ха ҫакӑншӑн? Пӗр-пӗрне алӑ ҫупса саламлар ҫак уявпа, тӑванӑмӑрсем! Хальхинче вара пире ҫамрӑк ача, ҫамрӑк арҫын ача илемлӗ сӑвӑпа савӑнтарма сцена ҫине тухасшӑн. Петӗр Петрович Хусанкай сӑвви «Эп чӑваш ачи саватӑп». Ҫиччӗмӗш ача пахчи «Солнечный город». Александров Глеб. Сцена ҫинче кӗтетпӗр, аркашшӑн. Александров Глеб ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Открыли маленький секрет, даже сказал большой секрет. Он играл роль Ивана Яковлевича Яковлева в фильме «Аплодисменты». Будущий актер. Эпӗ Александров Глеб, ҫиччӗмӗш номерлӗ ача сачӗ, Ҫӗрпӳ хули, Петӗр Хусанкай, эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, вӑл кипке те ман, сӑпка та, манмӑп ӗмӗрне, хумханать-и аслӑ Атӑл, каш кашлать-и сӗм вӑрман, савнӑ ҫӗрӗм-шыв ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулинччӗ ман чул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине, юратап юрра, сӑвва та, Купӑста та кӗслене юрататӑп вуламашкӑн, чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Александров Глеб, алӑ ҫупапӑр. Маттур! Чӑнласах та маттур. Осипова Валерия, Константин Васильевич Иванов Силпи ялӗнче пултарулӑх ертӳҫи Купранова Олеся Ивановна, Елочка ача пахчи. Константин Иванов Силпи ялӗнче пуш уйӑхӗн виҫинче хӗвел пӑхрӗ ӑшӑтса. Силпи чӑваш ялӗнче юрӑрӑнчӗ васкаса. Тусем, сӑртсем хуп-хура. Юри кайса пӗтнӗрен тухть-курӑк ҫӗп-ҫӑра, хӗвел хытӑ хӗрнӗрен сивӗ хаяр хӗлӗртет, каять ӗрсе хурланса, сивӗ куҫҫулӗпе ӗрет, ирнӗ куншӑн хуйхӑрса, путӑксемпе, варсемпе ҫӗмӗрӗше шыв кӗллет, анчах мӗнлересен те хӗвел хӗртнӗҫем хӗртет, Сив куҫҫулӗ шӑвӑрса юхса карӗ ҫымара, ачи-пӑчи выляса чупса ҫӳрет урамра. Осипова Валерия Анна Чубарка тепӗр хутчен сцена ҫине васкать Маркова Мария. Валентина Дементьева, чӑваш чӗлхи. Цивильская средняя общеобразовательная школа номер 2 имени Воротникова, руководитель Петрова Светлана Ильинична. Аплодисменты. Валентина Деменкова, чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи, чӗкеҫ чӗлхи, мӗн пур унран чӗпеҫреххи. Унпа вӗрентӗм калаҫма, пуҫларӑм сӑвӑсем ҫырма. Чӑваш чӗлхи, анне чӗлхи, мӗн пур унран хитререххи. Унпа ӑнлантӑм пурнӑҫа, унпа эп уҫрӑм куҫ-пуҫа. Вӑл Ҫеҫпӗл Иванов чӗлхи, мӗн пур унран вичкӗнреххи, вичкӗнреххи, селӗмреххи, чун-чӗрере ҫывӑхраххи. Чӗлхем ҫап-ҫут хӗвел пекех, чипер вунҫич хӗвел пекех, чун-чӗрери туйӑмсене унпа ҫыратӑп хут ҫине. Юратрӑм хамӑн чӗлхене, чӑваш тумне, тӗррисене. Чӗлхем ҫухалнӑ ӗмӗрне вӑл упрӗ халӑх пӗрлӗхне. Аплодисменты, аплодисменты Марковой Марии. Иголкин Матвей хочет выйти на сцену, хочет исполнить песню «Азаннебе», «Кугамай». Художественный руководитель Сидорюкова Лариса Вениаминовна, Канарский сельский дом культуры. Под ваши бурные-бурные аплодисменты Иголкин Матвей. Хамӑр ялта асанне, кӳршӗ ялта кукамай. Хамӑр ялта асанне, кӳршӗ ялта кукамай. Кукамайпа асаннене курас килет ман пӗрмай. Кукамайпа асаннене курас килет ман пӗрмай. Кукамая курмалла, чупать кӳршӗ ялалла. Кукамая курмалла, чупать кӳршӗ ялалла. Ай-хай, кукамай, кукӑль ҫитерет пӗрмай. Ай-хай, кукамай, кукӑль ҫитерет пӗрмай. Ялта кетет асанне, эп васкатӑп ун патне. Ялта кетет асанне, эп васкатӑп ун патне. Ай-хай, асанне, ҫитерет-мӗн тутлине. Ай-хай, асанне, ҫитерет-мӗн тутлине. Иккӗшне те юратап, иккӗшне те пулӑшап. Иккӗшне те юратап, иккӗшне те пулӑшап. Асанне те кукамая ыр кӑмӑлшӑн тав тӑвап. Асанне те кукамая ыр кӑмӑлшӑн тав тӑвап. Хамӑр ялта асанне, кӳршӗ ялта кукамай. Хамӑр ялта асанне, кӳршӗ ялта кукамай. Кукамайпа асаннене курас килет ман пӗрмай. Кукамайпа асаннене курас килет ман пӗрмай. Иккӗшне те юратап, иккӗшне те пулӑшап. Иккӗшне те юратап, иккӗшне те пулӑшап. Асаннепе кукамая ыр кӑмӑлшӑн тав тӑвап. Асаннепе кукамая ыр кӑмӑлшӑн тав тӑвап. Иголкин Матвей кукамайпа асаттене тепӗр хутчен сцена ҫинчен хальхинче юрататӑп тесе пӗлтерчӗ. Юрататӑп тесе каларӗ. На сцене детский сад «Солнышко», село Чурачики, песня «Чӑваш ачи, чӑвашах». Руководители Земцова Людмила Аркадьевна, Алексеева Елена Семеновна. Чӑваш ачи чӑвашах, ҫапла ҫав. Чунӗ ӗҫре яланах. Детский сад «Солнышко», Чурачики, аплодисменты! На сцене подготовительная группа «Чебурашки». Чувашский танец. Руководитель Андреева Наталья Леонидовна, Тимофеева Оксана Ивановна, Четырева Татьяна Владимировна. Детский сад «Елочка». Встречайте! Ваши аплодисменты. Подготовительная группа «Чебурашки», «Чувашский танец». На сцене хореографический ансамбль «Сывломби». Четвертый садик. Руководитель Тимофеева Эльвира Алексеевна. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр. Кӗтсе илӗ. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр. Алӑ ҫупар-ха тепӗр хутчен. Ҫӗрпин юрӑ, ҫӗрпин кӗвӗ тӗнчинче, ҫӗршывӗнче эпир сирӗнпе пурӑнатпӑр. Ҫакна, паллах, чарӑнмасӑр паянхи каҫ, паянхи кун ӗнентерме эпир хирӗҫ мар ҫак сцена ҫинче. Ҫак сцена ҫинче Егорова Анита, Петр Афанасьев, Ярабалла Йӑмра, Детский сад «Солнышко», село Чурачики. Эпӗ Анита Егорова, Петр Афанасьев, Ярабалла Йӑмра. Аякра, пит аякра, эп ҫуралнӑ ҫӗршывра, ҫӳрепелле, Ярапаллӑ, кашласа ларать йӑмра. Ытарма та ҫук хитре. Пӗрре ҫеҫ вӑл тӗнчере. Час-часах ӑна куратӑп, хамӑн тутлӑ тӗлӗкре. Ҫав йӑмра куҫсенче, сӑнчӑ шыв хӗрринче. Те ҫӗрӗмӗр, те пинӗмӗр, ҫӑл та пачӗ райӗнчен. Ун шывне ҫын кӑна, пыл та кирлӗ мар сана. Вӑл чӗртсе ярать сасартӑк санӑн ывӑннӑ чунна. Ҫав асамлӑ ҫул патне ирсерен анать анне. Ӗнтӗ тырӑри туссемӗр, манӑн тунсӑх тупсӑмне. Ваши аплодисменты, Егорова Анита! За прекрасное стихотворение на сцене появляется молодой человек Александров Илья, который также принимал участие в фильме про Ивана Яковлева. Он играл там роль Кузьмы Иванова «Лажа Шираны». Цивильская средняя общеобразовательная школа номер один имени Силантьева, руководитель Дмитриева Алина Николаевна. Кецеиля. Александров Илья, Ҫӗрпӳри Михаил Васильевич Силантьев ячӗпе хисепленекен пӗрремӗш шкулӑн иккӗмӗш В класра вӗренекенӗ Иван Яковлевич Яковлев лаша шырани. Пӗр ҫын хӑйӗн айӗнчи лашине виҫӗ кун шыранӑ тет, пӗр яла пырса ытать тет. Лаша курмарӑр-и тесе Ҫук, курмарӑмӑр, тесе калаҫҫӗ тет. Тата тепӗр яла пырса ыйтать тет. Лаша курмарӑр-и тесе Ҫук, курмарӑмӑр, тесе калаҫҫӗ тет. Ҫапла ялтан яла тек ҫӳрет тет. Ҫӳресен-ҫӳресен пӑрӑслӑрах ҫынна тӗл пулчӗ тет. Лаша курмарӑн, эсӗ ӑҫта та пулин ют лаша ҫӳренине курман-и? тесе каларӗ тет. Ҫук, курман, хӑҫан ҫухалнӑ сан лашу? тесе каларӗ тет. Паянхипе виҫӗ кун ӗнтӗ ак, тесе каларӗ тет. Мӗн тӗслӗччӗ сан лашу? тесе каларӗ тет леш ҫынӗ. Шурӑ уллаччӗ, тесе каларӗ тет. Хайхи ут ҫинчен анса пӑхрӗ те тет лашине: «Ҫакӑ! Ҫакӑ! Ҫакӑ!» тесе каларӗ тет. Лаши ҫине сиксе утланчӗ те тет савӑннипе чуптара пачӗ тет килне. Ай, маттур, Александров Илья! Пулас актер. Алӑ ҫупар тепӗр хутчен. Сцена ҫинче Герцен Артем. Мӗтри Мишши чӑваш чӗлхи. Цивильская средняя общеобразовательная школа номер 2 имени Воротникова. Руководитель Петрова Светлана Ильинична. Итак, Герцен Артем. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта иккӗмӗш класра вӗренекен Герцен Артем, Митри Мишши, чӑваш чӗлхи, чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе, вӑл пирӗншӗн ӗмӗрлӗхе, вӑл ӗлӗкхи, ҫавӑлхи, мӑн асаттемӗрсен чӗлхи. Эпир сыхларӑмӑр, упрар, типсе хӑрмашкӑн парӑнман. Чӗлхе пӗтсен пире чӑваш, уйла кӑштах, шутла юлташ. Герцен Артем. Алӑ ҫупар тепӗр хутчен. Герцен Артем. Итак, четвертый садик. Трио Сывлӑмпи. Урам юрри. Кӗтсе илӗ. Трио Сывлӑмпи, детский сад «Росинка». Руководитель Эльвира Алексеевна Тимофеева. Аплодисменты! На сцене группа «Почемучки». Чуваш Таши. Хороводная. Детский сад номер 6 «Сказка». Руководитель Гурьева Светлана Валерьевна. Чуваш Таши. Хороводная. Ура, Елена «Ыталатӑп тӗнчене». Руководитель Павлова Полина Александровна, Цивильская средняя общеобразовательная школа номер 1 имени Силантьева. Павлова Полина «Ыталатӑп тӗнчене» кӗтсе илӗ. Мӗнлери хитресенче, мӗнлери хитре юрлать Павлова Полина. Ҫут тӗнчене ыталасах. Алӑ ҫупар тепӗр хутчен ҫак пек илемлӗ юрӑҫӑ. Сцена ҫинче Эмилия Семенова. Пурнӑҫ уяв. Встречайте аплодисменты. Чунтан пӗрле савӑнар, пуҫа усалар мар. Ҫура мана вӑрман, ҫуралнӑ савӑнман. Эй, Клинская средняя общеобразовательная школа номер 2. Руководители Елехина Екатерина Петровна, Семенова Виктория Владимировна. Ваши аплодисменты. На сцене хореографический коллектив «Метеорчики», чувашский танец и лемля. Детский сад номер 6 «Сказка». Руководитель Шарапова Татьяна Сергеевна. «Метеорчики» на сцене. Встречайте, чувашский танец и лемля. Хореографический коллектив «Метеорчики» чувашским танцем илемлӗ сцена ҫинче Степанова Анна, Петӗр Хусанкай, Эп чӑваш ачи. Второмакасинский сельский дом культуры, руководитель Степанов Алексей Валерьевич. Давайте встретим красавицу аплодисментами. Петӗр Хусанкай, Эп чӑваш ачи. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл кипке те ман, сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать-и аслӑ Атӑл, каш-кашлать-и сӗм вӑрман, Савнӑ ҫерем шывӑм ман вӑл, сас парать меня вӑлтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп чевел-чевел чӗлхене, юратап юрра-сӑвва та, купӑса та, кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та. Вырӑсла ик чӗлхе вӑл, ик ӑс маншӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Ай, маттур, Степанова Анна, алӑ ҫупатпӑр. Сцена ҫинче Иванова Алиса. Петӗр Хусанкай, ҫӗршывӑмӑр пуҫламӑшӗ. Чурачикская средняя общеобразовательная школа, руководитель Петрова Алина Аркадьевна. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулта виҫҫӗмӗш А класра вӗренекен Иванова Алиса, Петӗр Хусанкай, ҫӗршывӑмӑр пуҫламӑшӗ. Сан килӳ вӑтакасра, хамӑр кас ялан асра, ҫавӑшӗ ҫӗршывӑмӑр. Ҫапнӑ, ҫап кӑна та мар, Анаткас та пур ялта, Турикас та пур тата. Вӗсенче те ачасем пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан ӗҫ-ҫӗремлӗ ҫул куран, ҫав ҫулпа утсан-утсан эс шоссе ҫине тухан. Ҫулӑн икӗ хӗррипе йывӑҫ лартнӑ йӗркипе тикӗс сарнӑ ҫулпала унталла та кунталла ыткӑнаҫҫӗ машинсем, ҫӑклисем, ҫӑмӑллисем. Тӗлӗнсе пӑхса тӑран. Ачасем аташасран аслӑ ҫулӑн хӗррине юпа лартнӑ, ун ҫумне шӗвӗр пуҫлӑ ик хӑма ҫыртса ҫакнӑ вулама. Пӗр хӑми ҫине Канаш тесе ҫырнӑ ҫак юлташ, теприне вӑл пит катма авса хунӑ Шупашкар. Иванова Алиса чӑнласах та маттур. Петӗр Хусанкай пултарулӑхне пирӗн ачасем хисеплени, кӑмӑллани курӑнать. Мӗнех, эпир малалла пыратпӑр. Уяв тӑсӑлать-ха. Сцена ҫинче виҫҫӗмӗш А класра вӗренекенсем Чӑваш ташши вӑйӑра. Средняя общеобразовательная школа номер 2 имени Воротникова. Руководитель Порфирьева Любовь Афиногеновна. Михайлова Дарья. Песня «Ырӑ ту». Муниципальное бюджетное учреждение Средней общеобразовательной школы поселка Опытный, руководитель Александрова Светлана Валентиновна. Салам! Ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа эп утатӑп урампа. Кашнине сунатӑп сывлӑх, кашнине сунатӑп ырлӑх, кашнине сунатӑп сывлӑх, кашнине сунатӑп ырлӑх. Ӳсӗм телей палли, ӗмӗт шанчӑк кӑналли. Йӑлтӑр-йӑлтӑр эп кулатӑп, туссене каҫ саламлатӑп. Ӳсӗм телей палли, ӗмӗт шанчӑк кӑналли. Йӑлтӑр-йӑлтӑр эп кулатӑп, туссене каҫ саламлатӑп. Савнӑҫпа таппа чӗре, ҫурхипе чунта кӗрет. Ҫӑлтӑрсем унта ҫутатӑп, кӑмӑла санпа пайлатӑп. Ҫӑлтӑрсем унта ҫутатӑп, кӑмӑла санпа пайлатӑп. Ӳсӗм телей палли, ӗмӗт шанчӑклӑн алли. Йӑлтӑр-йӑлтӑр эп кулатӑп, халь саламлатӑп. Ӳсӗм телей палли, кӑналли. Йӑлтӑр-йӑлтӑр эп кулатӑп, туссене халь саламлатӑп. Йӑлтӑр-йӑлтӑр эп кулатӑп, туссене халь саламлатӑп, туссене халь саламлатӑп. Михайлова Дарья, туссене саламласа, аплодисменты! Сцена ҫинче Александрова Анастасия, Иван Яковлевич Яковлев, Лажа Жираны Калав, Таушкасинский сельский дом культуры, руководитель Иванова Ирина Григорьевна. Тардашева. Иван Яковлевич Яковлев, Лаша шырани. Пӗр ҫил хӑй айӗнчи лашине виҫӗ кун шыранӑ тет. Пӗр яла пырса ыйтать тет. Лаша курмарӑр-и тесе. Ҫук, курмарӑмӑр тесе калаҫҫӗ тет. Тата тепӗр яла пырса ыйтать тет. Лаша курмарӑр-и тесе. Ҫук, курмарӑмӑр тесе калаҫҫӗ тет. Ҫапла ялтан яла ҫӳрет тет вӑл. Ҫӳресен-ҫӳресен пӗр ӑслӑрах ҫынна тӗл пулчӗ тет те, Эсӗ ӑҫта та пулин ют лаша ҫӳренине курмарӑн-и? тесе калать тет. Ҫук, курман. Хӑҫан ҫухалнӑ сан лашу? тесе каларӗ тет. Паянхипе виҫӗ кун ӗнтӗ ак, тесе каларӗ тет. Лашу мӗн тӗслӗччӗ? тесе каларӗ ҫав ҫын. Шура улаччӗ, тесе каларӗ тет. Ҫак ху айӗнчиех мар-и? тесе каларӗ тет лешӗ. Хайхи учинчен анса пӑхрӗ те тет лашине. Ҫакӑ, ҫакӑ, ҫакӑ! тесе каларӗ тет. Лаши ҫине сиксе утланчӗ тет те. Савӑннипе чуптара пачӗ килне. Александрова Анастасия, театральный кружок «Балаганчик», Каушкасинский сельский дом культуры. Брнева Анастасия тепӗр хутчен ал ҫупса хавхалантарар-ха. Иван Яковлевич Яковлев, «Умная кошка», Цивильская средняя общеобразовательная школа номер один имени Силантьева, руководитель Николаева Марина Флегентовна. Ӑслӑ кушак. Садра сар чечексем хушшинче кушак тутлӑн ҫывӑрать. Хушӑран куҫне хӗскелесе пӑхать, чӑштӑр-чӑштӑр туни илтӗнет. Кам килет-ши? А, йытӑ иккен! Таҫта та ҫитет, пурне те куртать, йӑлтах иртет вӑл. Эс мӗскер туса выртатӑн? Ҫӑмламас хӳрине пӑлтӑртаттарса ыйтать вӑл кушакран. Хӗвел ашшӗпе сӑванатӑп, тет кушак. Мӗншӗн шӑши тытмастӑн? Эпӗ, эпӗ, эпӗ пурнӑҫа юрататӑп, тет кушак ранса. Хам, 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 вӗрет йытӑ чарсӑрӑн. Ав шӑшисем сан умранах чупса иртеҫҫӗ. Мӗнле намӑс мар сана? Тыт, тыт, шӑшие, тыт. Пурӑнчарах, тет кушак лапкӑн. Мӗншӗн тӗлӗнмеллипех тӗлӗнет йытӑ. Манӑн хырӑм вӗҫнишӗн шӑши айӑплӑ-и вара? Айматур Бринева Анастасия алӑ ҫупатпӑр. Ӑслӑ чие кушак пирки калав вуласа пачӗ. Сцена ҫинче Андреева Татьяна. Эпир пулнӑ, пур пултаратпӑр. Пултарулӑх ертӳҫи Леонтьева Ксения Михайловна. Иккӗмӗш шкул. Ҫӗрпӳ хули. Петӗр Хусанкай. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑсталмӑлне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ, чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Яранса кана ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, какласа хыртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Никамран та ютшанмасӑр, тӑн курса пур йӑхсене ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене. Ӑс пуҫран та катӑк мар, чун хавалӗпе те патӑр, чӗрепе те шел кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пирӗн юрӑ, пирӗн тӗрӗ, пирӗн тӳсӗмле сӑмах. Упранса вӑл ҫитсе кӗрӗ, коммунизм тӑранах. Чун ҫакна шанми пулсан, маншӑн шӑтӑк та аналтӑр, шанчӑк сӳнмӗ нихӑҫан. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи итлетпӗр, хӑш чухне чӑвашранах. Йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр ун йышши каҫрашкана. Кеҫҫӗ пит вӑл, келмӗҫ чун, куҫӑнах унран кулать. Ӳт те ҫурӑл, хыт та ҫун, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ чӗрчипе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр. Шӑрӑх, сивӗ те, йӗпе эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Лавкка чух та, вӑрҫӑра та, хут ҫине те чул ҫине ҫыртӑм, халӗ те ҫыратӑп халӑха ӗненнине. Савнӑ халӑх ман палан, шухӑшлатӑр та калатӑр, уҫӑ, ирӗк кӑмӑлтан эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр, Андреева Татьяна куҫӑнласах та кашни чӑваш ачи девизӗ, пурнӑҫ девизӗ. Сцена ҫинче Прокопьева Наталья, Ҫеҫпӗл Мишши, чӑваш ачине, иккӗмӗш шкул, Ҫӗрпӳ хули, ертӳҫи Павлова Ольга Яковлевна. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, Хӑҫан кӑтартӑн халӑхна? Ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ, чӑваш ачи, сасуна пар, тухсан кунта, сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавал таран. Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сасийӗ кайсан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Прокопьева Наталья, маттур, чӑнласах та маттур, алӑ ҫупар-ха тепӗр хутчен ҫапла майпа сцена ҫине тухакан пултаруллӑ артистсене, юрӑҫсене, ташӑҫсене эпир хавхалантаратпӑр. На сцене учащиеся 5 Г класса Чӑваш ташши. Иккӗмӗш шкул Ҫӗрпӳ хули пултарулӑх ертӳҫи Порфирьева Любовь Афиногеновна кӗтсе илӗ Чӑваш ташши ярапа. Сцена ҫинче вара Акӑшпи фольклор ансамблӗ. На сцене фольклорный ансамбль «Агашпи», Черечкасинская основная общеобразовательная школа, народная песня «Шив юхать», руководитель Шалонова Елена Германовна. Кӗтсе илӗр! Фольклор коллективӗ Чирчкассисем сцена ҫинче ҫунтарчӗҫ. Пултарулӑх ертӳҫи Шалонова Елена Германовна алӑ ҫупатпӑр. Маттур, чӑн чӑвашла. Сцена ҫинче Терентьев Антон, Петӗр Хусанкай, Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Ҫӗрпӳ иккӗмӗш шкулӗ пултарулӑх ертӳҫи Павлова Ольга Яковлевна. Петӗр Хусанкай, Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Терентьев Антон вулать. Ӗмӗрсе-ӗмӗртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне, ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярӑнса кӑна ӳсмелӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр, вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан курса пур йӑхсене ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене. Ӑс-пуҫран та катӑк мар, чун хӑвӑлӗпе те паттӑр, чӗрепе те шӗл кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пирӗн юрӑ, пирӗн тӗрӗ, пирӗн тӳсӗмлӗ сӑмах. Упранса вӑл ҫитсе кӗрӗ коммунизм таранах. Чун ҫакна шанми пулсан, маншӑн шӑтӑк та ан алтӑр, шанчӑк сӳнми нихӑҫан. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ чӗрчипе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр шӑрӑх, сивӗ йӗкипе. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Лӑпкӑ чух та, вӑрҫӑра та, хут ҫине те чул ҫине ҫыртӑм, халӗ те ҫыратӑп халлӑха ӗненене. Савнӑ халӑх манпалан, шухӑшлатӑр та калатӑр, уҫӑ, ирӗк кӑмӑлтан. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Маттур, Терентьев Антон, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Сцена ҫинче ҫак тепӗр маттур каччӑ кӑвар чӗреллӗ поэтӑн сӑввипе пире паллаштарасшӑн Ҫеҫпӗл Мишши инҫе ҫинҫе уйра уяр вуласса вулать Тихонов Вадим. Иккӗмӗш шкул Ҫӗрпӳ хули. Пултарулӑх ертӳҫи Павлова Ольга Яковлевна. Тихонов Вадим, кӗтсе илӗр! Ҫеҫпӗл Мишши инҫе ҫинҫе уйра уяр. Инҫе ҫинҫе уйра уяр, карталанса чӑлтӑртатать, енчен енне ҫупса чупать. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чулнӑ чӗрере хӗвел хӗлхемлӗ хӗлӗхсем 77 чӗлӗхлӗн янраҫҫӗ. Ма чун вылять? Е сар хӗре курса киленчӗҫ куҫӑмсем? Е пелетсем чуна сӑваҫҫӗ? Ҫук-ҫук, ҫӗршывӑм чӗлӗрет, пӗчӗк пӳртсемлӗ ял ҫинче, чӑваш ҫӗр урлӑ уй ҫинче ҫӗн сывлӑш чун уҫса вӗрет. Ҫӗн ҫул, кун-ҫул, ҫӗн кун килет, ҫавна кура кӗвӗллӗ чун, кӗсле кивилӗ вутлӑ юн. Ман чӗрере уяр урри, хӗвел урри, хӗвел юрри, тӑрри юрри, шевле сӑрри. Ҫӗн сывлӑш, вӗр, ҫӗн сывлӑш, вӗр, ҫавна кура тӗреклӗх кӗр. Ҫӗн сывлӑш, вӗр, ҫӗнӗ вӑй пар, чӑваш чӗри пултӑр кавар. Чӗре, выля, ҫӗн юрӑ пар, Инҫе ҫинче уйра уяр, тымар ҫинче хӗвелӗн ҫун, хӗвелӗн ҫун, кӑварлӑ юн, кӑвар чӗрем, пин ҫын чӗри. Эп пӗр ҫын мар, эп хам пин-пин, эп пин чӑваш, эп пин-пин ҫын. Чӗрем юрри, пин ҫын юрри. Чӗре юрри, пин ҫын юрри, чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Маттур Тихонов Вадим. Тепӗр кӑвар чӗреллӗ чӑн-чӑн чӑваш каччи сцена ҫине тухма васкать Харламов Николай. Тӑван чӗлхе. Анатолий Юман Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе, ӗмӗрлӗхе эс пурӑн, Атте-анне пек эс пӗртен-пӗрре. Ман саншӑн хатӗрччӗ хисеплӗ вырӑн, Мухтав сана, тӑван чӗлхемӗре! Ӗлӗк-авал ухмах пуҫсем тиркенӗ, вӑтаннӑ тӗнчене санпа тухма. Чӑваш кӗнекине ӗне кавленӗ, юру хупӑшӗнче инҫе юхман. Ху халӑхна эс сывлӑш пекех кирлӗ, патша тарҫи-тӗрҫи сана хӑртсан ҫӗкленӗ Яковлев, каланӑ вирлӗ. Вӑйна та, ӑсӑмна та палӑртса, тусӗсемпе ырмасӑр хатӗрленӗ сана валли кӗпе, ку сас палли, хурсассӑн сапкана савса сиктернӗ талантлӑ Иванов поэт алли. Чӑваш чӗлхи вӑл халӑхӑн асамӗпе илем, ун савнӑҫӗ, хевти, хуйхи-суйхи. Чӗлхе сыв чух этем юта кӗленмӗ, унпа пӗрле чӑх кӑмӑлӑм ҫурхи. Эс йывӑра тӳссе ҫӳле ҫӗклентӗн, эс ҫитрӗн терӗмӗр чечекленсе. Эс кирлӗ мар-и тек? Ҫитет-и ӗнтӗ? Каяс-и ҫакӑн хыҫҫӑн халь тӳнсе? Хутнӑ кӗрсе сана вӑй параканӗ вӑл пулчӗ вырӑс халӑх чӗлхи. Ыр тунине чӑн-чӑн чӑвашӗ манӗ. Чӑвашӑн ҫак чӗлхе те чун пахи. Чӑваш сывлать, ҫара ун юнӗ халӑх, сывах чухне пӗтмест ӗнес чӗлхе. Ваю ҫаплах металл касса татмалӑх самантлӑха килмен ӗмӗрлӗхе. Совет килйышӗнче тӑнлӑ, ятлӑ, ҫук, тавранми нихҫан та авалхи. Эппин, янра, чӑваш чӗлхи хӑватлӑн, ӗҫчен те ҫепӗҫ халӑхӑн чӗлхи. Харламов Николай алӑ ҫупар тепӗр хутчен пултарулӑх ертӳҫи Павлова Ольга Яковлевна. Ташӑ коллективӗ «Твикс». Танец «Чувашские узоры». Таушкасинский сельский дом культуры. Руководитель Мария Владимировна Алчевса кӗтсе. Твикс ташӑ ушкӑнӗ. Таускасийский сельский дом культуры. Аплодисменты. Сцена ҫинче Степанова София. Вӑл Раиса Сарбисовине вуласа парать Чӑваш Ен. Пултарулӑх ертӳҫи Петрова Алина Аркадьевна. Чӑваш Ен. Чӑваш Ен, сан яту ытла та ырӑ, ҫав тери чечен. Сан ҫинчен юратап юрӑ, чаплӑ Чӑваш Ен. Ӗмӗр-ӗмӗр сывӑ пулӑр, пуян ӗҫчен. Сан ҫинчен юратап юрӑ, аслӑ Чӑваш Ен. Нихӑҫан ан курӑн хурӑн, савӑн чӗререн. Сан ҫинчен юратап юрӑ, савнӑ Чӑваш Ен. Нихӑҫан ан пулас юрӑ, ҫӗнелсе ҫӗклен сан ҫинчен. Юратӑп юрӑ, хаклӑ Чӑваш Ен. Степанова София Анна Чупатпа. Иванова Анастасия, Иван Яковлевич Яковлев, Хурашка, пултарулӑх ертӳҫи Иванова Лариса Ивановна. Иккӗмӗш шкул Ҫӗрпӳ хули. Ал ҫупса кӗтсе илӗр. Иван Яковлевич Яковлев Хураҫка. Пирӗн Хураҫка ятлӑ пысӑк йытӑ пур. Эпӗ ӑна хӗле пӗчӗк ҫунана кӳлтӗм. Хам ҫуна ҫине лартӑм та Натя, Хураҫка, урамалла! тесе пушӑпа ҫат тутартӑм. Хураҫки ҫатӑр-ҫатӑр ҫӗнменпе кӗлет айне кӗрех кайрӗ. Манӑн пуҫа кӗлет пӳрени ҫумне шан тутарса хӑварчӗ. Иванова Анастасия алӑ ҫупатпӑр сцена ҫинче Александров Дима тата Иванов Антон. Чиричкасси. Ылтӑн ҫӗрӗ. Геннадий Волков. Пултарулӑх ертӳҫи Никифорова Рена Александровна. Ӗлӗк-авал чӑваш ҫӗрне инҫетри пӗр патшалӑхран элчӗсем килнӗ. Чӑваш Енпе туслӑ ҫыхӑну пуҫарасшӑн пулнӑ вӗсем. Авалхи чӑвашсем, ӗҫчен те сӑпайлӑ ҫынсем, пултаруллӑ та тарӑн шухӑшлавҫӑсем пулнӑ. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ вӗсен ҫӗршыв еннелле туртӑннӑ. Аслӑ Атӑлӗпе Шурӑ Атӑлӗ, ватӑ юманлӑхӗпе хитре ҫӑкалӑхӗ, сарӑ хӗвелӗпе сенкер тӳпи кирек кама та илӗртнӗ. Элчӗсем Чӑваш ҫӗршывӗ тӑрӑх нумай ҫӳренӗ. Урлӑ-пирлӗ кулнӑ, таҫта та ҫитсе курнӑ. Курни-илтнине хӑйсен йӑлтах хут ҫине ӳкере-ӳкере илнӗ, ҫыра-ҫыра пынӑ. Чӑваш патши Атӑлтан аяккарах мар, виҫӗ кӳлӗ текен вырӑнта пурӑннӑ. Патша патне тарҫӑсем пырса ҫапла кала-кала панӑ. Ют патшалӑх ҫыннисем пирӗн Атӑла питӗ мухтаҫҫӗ. Пирӗн вӑрмансенче кайӑк-кӗшӗк ҫав тери йышлӑ пулнинчен тӗлӗнеҫҫӗ. Хӗрсен юррисене ҫыра-ҫыра илеҫҫӗ, вӗсен тӗрӗсене ӳкереҫҫӗ, тӗрленӗ сурпансене тӗрленӗ сурпансене темӗн чухлӗ ылтӑн укҫа парат-пара туянаҫҫӗ. Хӑйсен патшине кайса кӑтартасшӑн, ваттисен сӑмахӗсене ҫыра-ҫыра илеҫҫӗ. Ҫакӑ чӑваш патшине тарӑн шухӑша янӑ. Чылайччен шухӑшласа ларнӑ хыҫҫӑн вӑл вӗсене хӑйӗн патне чӗнтернӗ. Патша кусене ӑшшӑн саламланӑ, хӑналанӑ. Сим пыл, юрай сӑри ӗҫтернӗ, тултармӑш, Шӑрттан астивтернӗ. Ҫичӗ тӗрлӗ какайпа ҫичӗ тӗрлӗ курӑкран салма яшки пӗҫерттернӗ. Салма яшки салам яшки ӑнлантарнӑ вӑл. Хаклӑ йышши парнесем парнеленӗ. Ахах мерчен тӗрлӗ йышши шӑрҫа хӗрӗсене савӑнтарма чӑваш ӑстисем кӗмӗлтен, ылтӑнтан тунӑ савӑт-сапа Арӑмӗсене мухтантарман, кашнине пӗрер йӑвачӗ тыттарнӑ хӗрес ачисене рехетлеме. Ют патшалӑх ҫыннисем килнелле кайма пуҫтарӑннӑ. Вӗсене Атӑл хӗрринче пысӑк кимӗ кӗтсе тӑнӑ. Акӑ вӗсем пусма малтанхи. картлашки еннелле урисене тӑсаҫҫӗ. Ӑсатакан чӑвашсем вӗсене самантлӑха чарӑнма ыйтаҫҫӗ, лешсем тӗлӗнеҫҫӗ. Чӑвашсем аякран килнӗ хӑнасене йӑвашшӑн кӑна пушмакӗсене хывма сӗнеҫҫӗ. Пушмак ҫумне ҫыпҫӑннӑ пылчӑк таткисене хӑйпӑта-хӑйпӑта илеҫҫӗ. Шурӑ пурҫӑн тутӑрӗсемпе пушмак ӑшӗнчи, тӗпӗнчи, айккинчи тусана шӑла-шӑла илеҫҫӗ. Тап-таса пушмакӗсене хӑйсемех типтерлӗн тӑхӑнтартса яраҫҫӗ хӑнасене. Мӗнле йӑла ку сирӗн чӑвашсен? шалт тӗлӗнсе ыйтаҫҫӗ хӑнасем. Лешсем вара ак мӗнле хуравлаҫҫӗ. Эсир ҫав тери чечен те тулӑх чӑваш ҫӗршывне куртӑр. Чи илемлӗ ҫӗршывпа паллашрӑр. Пирӗншӗн ҫак ҫӗрте хаклӑраххи нимӗн те ҫук. Кунта вӑрмансемпе пусси-пуссипе пӑри кашлать, пӑрҫа ӳсет. Вӑрмансенче пин ҫулхи юмансем саркаланса лараҫҫӗ, ҫӑкалӑхра вара кунӗпе пыл хурчӗсем ҫепӗҫҫӗн сӗрлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗрӗн тусанӗ те тӑван, пылчӑкӗ те пылак. Унӑн нӳрлӗ тӑмӗ ылтӑн, типӗ чулӗ кӗмӗл. Эсир пирӗншӗн хисеплӗ хӑнасем пулӑттӑр. Сирӗншӗн нимле хаклӑ парне те шел мар, анчах та чӑваш ҫӗрӗ пирӗншӗн чи хакли. Сире эпир унӑн куҫа курӑнман тусан пӗрчине те пама пултараймастпӑр. Сывӑ пулӑр, такӑр ҫулпа утма пӳртӗр эппин сире. Ай, маттурсем, Александров Дмитрий тата Иванов Антон. Тӳрех курӑнать, чылай хатӗрленнӗ. Тавах сире хӑвӑр пултарулӑхпа савӑнтарнӑшӑн алӑ ҫупар-ха тепӗр хутчен. Сцена ҫинче Петрова Алина Аркадьевна, Петӗр Хусанкай, Тӑван ҫӗршыв. Чурачӑк шкулӗ алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Ҫӗрпӳ муниципалитет округӗнчи Чурачӑкри вӑтам шкулта пуҫламӑш шкул учителӗ Алина Петрова, Петӗр Хусанкай Тӑван ҫӗршыв. Мӗн-ши вӑл тӑван ҫӗршыв? Аякри-ши, ҫывӑх-ши, аякра та, ҫывӑх та каласа парам тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче виҫӗ ҫутӑ чӳрече. Ярӑнса ӳсет йӑмра, каш кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл лӑпланать, Шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ-вӑранман, вӑл пӑхать-мӗн кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмалла, чуп, ачам, тет шкулалла. Каҫпала сана йӑмра тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши тет, вӗренет-ши урокне, намӑс пулмӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пыран ӑса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Сан килӳ Вӑтакасра, хамӑр кас ялан асра. Ҫавӑ-ши ҫӗршывӑмӑр? Ҫав та, ҫав кӑна та мар. Анаткас та пур ялта, Турикас та пур тата. Вӗсенче те ачасем, пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан, эс ҫеремлӗ ҫул куран, ҫав ҫулпа утсан-утсан, эс шоссе ҫине тухан. Ҫулӑн икӗ хӗррипе йывӑҫ лартнӑ йӗркипе. Тикӗс сарнӑ ҫулпала унталла та кунталла ыткӑнаҫҫӗ машинсем, ҫӑклисем, ҫӑмӑллисем, тӗлӗнсе пӑхса тӑран. Ачасем аташасран аслӑ ҫулӑн хӗррине юпа лартнӑ, ун ҫумне шӗвӗр пуҫлӑ ик хӑма ҫырса ҫапнӑ вулама. Пӗр хӑми ҫине Канаш тесе ҫырнӑ ҫав юлташ. Теприне вӑл пит катмар ҫырса хунӑ Шупашкар. Петрова Нина Аркадьевна, алӑ ҫупатпӑр. Шкулта ачасене чӑвашла калаҫма вӗрентет, кунта та пире илемлӗ сӑвӑпа савӑнтарчӗ Алина Аркадьевна. Уяв малалла пырать, уяв малалла тӑсӑлать. Сцена ҫинче халӑх фольклор коллективӗ «Ямаш». Хӑна юрри тӑван патне пултарулӑх ертӳҫи Эльвира Алексеевна Тимофеева кӗтсе илӗ. Ямаш! Ямаш халӑх фольклор коллективӗ, пултарулӑх ертӳҫи Эльвира Алексеевна Тимофеева. Алла Чуватпа. Сцена ҫинче Чиричкассисем Васильева Анна тата Хамидова Амина. Виҫҫӗмӗш хут кӗтсе илер. Хальхинче тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса каясшӑн. Асамат кӗперӗ, асамат кӗперӗ, ах, мы Алӑ ҫупатпӑр, маттурсем, икӗ маттур пике. Сцена ҫинче Шурӑмпуҫ ансамбль, Шурӑ кӑвакарчӑн юрӑ. Пултарулӑх ертӳҫи Викторов Алексей Юрьевич. Сцена ҫинче Чурачӑксем. Кӗтсе илӗ. Шурӑмпуҫ ансамбль. Шурӑмпуҫ ансамбль пултарулӑх ертӳҫи Викторов Алексей Юрьевич. Алӑ ҫупатпӑр Шурӑмпуҫ ансамбль. Сцена ҫинче Спиридонова Лена Витальевна, тӗлӗкре юрӑпа Медикасинский сельский дом культуры. ҫупатпӑр. Илемлӗ юрӑпа пире тин кӑна савӑнтарчӗ. Сцена ҫинче Ираида Христофорова. Раиса Сарпи, Тӑван ҫӗршывӑм Чӑвашстан. Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Вӑл Туҫи культура ҫуртӗнче хӑйӗн пултарулӑхне аталантарса пырать. Алӑ ҫупар тепӗр хутчен. Раиса Сарпи, Тӑван ҫӗршывӑм Чӑвашстан. Тӑван ҫӗршывӑм Чӑвашстан, юнпа та чӗрепе эс ман. Тӑван ҫӗршыв, эп сан хӗрӳ, сана саватӑп эп, хӗрӳ. Шанатӑп, манӑн юрату хевтесӗр мар. Санӑн ҫунату мана ҫӗклерӗ тӳпене. Хӑват вӑл пачӗ чӗрене. Тӑван ҫӗршыв, эс ман чунра. Тӑван ҫӗршыв, эс ман юнра. Тӑван ҫӗршыв, эс умӑмра. Тӑван ҫӗршыв, эс юррӑмра. Юрлатӑп эп сан ятупа, сан ятупа пур халӑхра тупатӑп тус эп, туслӑхра сутмастӑп. Эп сан хӗрӳ чӑваш, манра сан вут чӗрӳ. Ираида Христофорова хӗрӳллӗн Раиса Сарпи сӑввипе пире паллаштарчӗ. Сцена ҫинче вара Сергеева Луиза Николаевна. Илемлӗ юрӑ вӗҫне-хӗрне тухайман. Пултарулӑх ертӳҫи Васильева Елена Аверкиевна. Алӑ ҫупатпӑр, сире сӑмах паратпӑр, тархасшӑн. Юратупа чӑнласах та тавлашма кирлӗ мар. Тавлашсассӑн вӗҫне-хӗрне тупма ҫав тери йывӑр. Чӑн сӑмахӑн суйи ҫук, сцена ҫинче халӑх фольклор ансамблӗ «Ҫӑлтӑр», Тӑван ҫӗршыв. Канар культура ҫурчӗ пултарулӑх ертӳҫи Петров Вячеслав Анатольевич кӗтсе илӗ. Тӑван ҫӗршыв юрӑпа Канарсем сире савӑнтарчӗ ҫавӑн ҫупарта пултарулӑх ертӳҫи Петров Вячеслав Анатольевич. Сцена ҫинче Петӗр Хусанкай Таня поэмине вулать Максимова Алина Михайловна кӗтсе илӗ. Таня поэмӑн вунпиллӗкмӗш сыпӑкӗ. Тулта шӑтӑртатать декабрь. Килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Паян партизана ҫакатпӑр, йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варринче кашта тӑваҫҫӗ ирӗксӗрех колхозниксем. Сайра пулин те пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуҫ чиксе. Тепри пыни те май килсессӗн хуллен-хуллен шӑвать килне. Епле пӑхса тӑрас кӳлеккӗн, тен, ҫакӑҫ хамӑр ялсенех? Нимӗҫӗсем вара нумайӑн, 100 ҫын ытла салтакӗсем. Офицерсем, мӗнле уяв вӑнтапать пуль халь чӗри вӗсен? Пӗр вунӑ юланут тӑратнӑ йӗри-тавра кашта патне. Хӗҫӗсене вӗсем кӑларнӑ, ташлаттараҫҫӗ утсене. Мӗнле уяв, анчах уяв-ши? Ҫук. Ҫук хӑрав кашни куҫра. Хӗлхем сӳнмен, вӗсем туяҫҫӗ. Вӑл хӑвӑртлать ҫын пушара. Илсе килеҫҫӗ терӗҫ. Пурте пӑхса тинкерчӗҫ пӗрене. Ай Турӑ, хӗрача-ҫке кур! тет пӗр карчӑк хӑйӗн кӳршине. Декабрӑн лутра хӗвелӗ пӑхать пек уйрӑмах тасан. Чӑлхапала кӑна тӗреклӗн утса пырать хӗр партизан. Ах, Таня, Таня, епле хӳхӗм! Пур ҫут тӗнче те ҫак самант ҫӗршывӑм, пар эс ӑна тӳсӗм, чунне ачашлӑх, ан аман. Чӑн вырӑс чунлӑскер Татьяна хӑй те пӗлмесӗр мӗншӗнне Раҫҫей хӗлне пит кӑмӑлланӑ, ун вырӑсла сивлевне. Вӑл пӗлнӗ, пӗлнӗ мӗншӗнне те юратнӑ вӑл чунтан, вартан, хӗлне те. Сивӗ хӗвелне те юратнӑ вӑл, ытарайман. Палач канра тупмашкӑн хатӗр. Анчах тӑхтарӗ комендант. Кашта тавра явкаланать пӗр фотограф. Таня кӑшкӑрать. Эй, юлташсем, мӗскер хӑюсӑр пӑхатӑр пит? Хӑюллӑрах, кӗрешӗр, ҫапӑҫӑр, ҫунтарӑр фашистсене йӗри-тавра. Тӗнче йӑлтах арканнӑ, пӗлӗр. Эй, юлташсем, кӳренмелле ан пултӑрччӗ, кая ан юлӑр, куҫсамӑр пирӗн еннелле. Палач карт туртрӗ, карӑнтарчӗ. Анчах тепре чӗвен ярса ик аллипе хӗр тарпакланчӗ, пушатрӗ, ячӗ кӑшкӑрса. Эй, юлташсем! Сыв пулӑр, юлташсем! Кӗрешӗр, ан манӑр, парти пирӗнпе, ӗненӗр! Эсӗ кӗмсӗр-кӗмсӗр тутарчӗ нимӗҫ тапнипе. Ах, терӗ халӑх. Пӗри-шари ҫухӑрса ячӗ, вӑрманалла кустарчӗ сас. Алина Максимова алӑ ҫупатпӑр. Сцена ҫинче Шусим ансамбль. Ах, мӗскер-ши пулчӗ? Пултарулӑх ертӳҫи Парфенов Владимир Степанович. Ансамбль «Шузя». Пултарулӑх ертӳҫи Парфенов Владимир Степанович. Сцена ҫинче туҫисем. Ансамбль «Туҫи ен». Чечеклет юратнӑ Чӑваш Ен. Пултарулӑх ертӳҫи Парфенов Владимир Степанович. Кӗтсе илӗр. Сцена ҫинче чиперккесен ансамблӗ «Туслӑх. Эпир чӑваш пуласшӑн». Богатыревский сельский дом культуры пултарулӑх ертӳҫи Яковлева Лиана Александровна кӗтсе Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир, мӗнле анне пире ҫуратнӑ, мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ. Чӑвашсем эпир, ырӑ ҫынсемех эпир, тӑван анне пире ҫуратнӑ, тӑван атте ура ҫине тӑратнӑ. Эпир чӑваш пуласшӑн. Вӑрман хӗрринче юман кашлать, юман айӗнче йӗкеле ташлать, йӗкеле ташлать, тымар ярасшӑн. Хӗвел тӗнчине шӑтса тухасшӑн, эпир чӑвашсем чӑваш пуласшӑн. Хӗвел тӗнчине шӑтса тухасшӑн, эпир чӑвашсем чӑваш пуласшӑн. Шурӑ юр каять, ҫырма ҫаврӑнать, тӑван таврана тӑри таврӑнать, тӑри таврӑнать, йӑва ҫаврашӑн, йӑва ҫаврашӑн. Йышне хушасшӑн, эпир чӑвашсем йӑхне тӑсасшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫуралать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять, юрӑ юрлашать. Этем пурнӑҫне хитре тӑвасшӑн, эпир чӑвашсем ҫапла пурӑнасшӑн. Этем пурнӑҫне хитре тӑвасшӑн, эпир чӑвашсем ҫапла пурӑнасшӑн. Савса пуҫтарать, юрӑ янратать, эпир чӑвашсем, эпир чӑвашсем, ӗмӗр пурӑнар. Пурне пурне те уяв ячӗпе чӑваш чӗлхи кунӗпе паян пӗрре мар янӑрарӗ ӗнтӗ. Эпир пурӑннӑ, пур, пулатпӑр чӑвашсем. Чипер, тепре тӗл пуличчен, чӑвашсем!